Ilinniartut ilinniarnerminut atatillugu taarsiassarsinerminngaanniit taarsiassarsianut erngertumik ernialersuisarnissaat kiisalu aamma taarsiassarsuinermi maleruaqqusat sukateriffigineqarnissaat pillugu ilinniartut, tassa ilinniartut peqatigiiffiata ILIP aaqqissuaanik maannakkut Katuami ataatsimiititsoqaleruttorpoq. Suleqaterpullu Pikki P. Kleist toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Pikki, ataatsimiinnermi maannakkut suna eqqartorneqarpa mitaava? Tassa massakkut oqaatigisinnaavara Katuap ineeraani inuppassuit, ilinniartorpassuit allamullu inuillu allat 50-60 missaanniittut najuummata unnuk manna oqallinnissaq soqutigineqarluarpoq. Massakkut naatsukullammik oqaatigisinnaavarput ilinniartitaanermut naalakkersuisoq saqqummeereerpoq. Massakkullu partiit aggersarneqarsimasut ataasiakkaarlugit oqaaseqartinneqarput. Massakkut maani nikorfaqatigaara ILIP-imi siulittaasut Vivi. Tassa ilinniartitaanermut naalakkersuisoq oqarpoq allannguutissat annikingaarmat qissatissaagit. Qanoq isumaqarpit? Soorunami oqaatigisaat tassami ila kusanarpallaanngilaq ila taamatut oqaatigiinnaraanni. Ima siunnersuutit tamarmik ila annertoorujussuarmik eqqugaasussaagatta, oqarpoq aatsaannguaq inuit ataasiakkaat kisimik eqqugaasussat. Kisianni aatsaannguarlu takutillugu aamma 26-lereernikkut sinnerlugit eqqugaasussaammata. Annertungaatsiartorujussuuvoq. Uagut nammineq kisitsisit namminneq takunikuugatsigu taamaanngitsoq. Aka Grønvold, illit Ilisimatusarfimmi ilinniartuuvutit, aamma taarsigassanik atornikuuvutit. Ernialersitsisarnersoq qanoq isumaqarfigaat? Soorunami sunaluunniit isumaqatigineqartussaanngilaq akitsuutit pineqassappata. Uagut kalaallit angaavallaarpugut tamakkununnga soorunami inuiaqatigiinnut ataatsimut isigalugu oqilisaataassooq, kisianni ilinniartunut ataasiakkaanut oqilisaataanngilaq. Illit isumaqatiginngilat? Isumaqatiginngilara. Suna ernumatigaajuk? Soorunami ilinniartut tamaasa ataatsimut isigigutsigit. Kalaallit Nunaanni ilinniartut piffissaq eqqorlugu amerlasuut naammassineq-ajorput. Aamma sivisungaatsiartumik ilinniartuusarput, taamaattumik 1 procent taanna annertusiartortorujussuuvoq piffissap ingerlanerani. Vivi, naatsuaraannguamik tassa una oqallinneq naammassippoq, qanoq alloriarnissaq tulliani sunaassuaq naatsunnguamik? Tassa neriuppunga soorunami una inernerissagaa ingerlateqqissagipput Inatsisartoqarfimmut. Taanna inernerissagaa neriuutigivarput ukiut tallimat ingerlaneranni ila annertusinikuugami ima 26 sinnerlugit ima aallartinnikut atualerlutik. Maanngaanniillu Katuami qujavugut.